Kodi njinga za kapalasa zinabwera bwanji ku Malawi kuno? Nanga amene anabweretsa anali ndani? Mchaka cha 1870 mkulu wina wa ku Britain, Mr. James Starry, anapanga njinga kapalasa imene inkatchedwa kuti high wheel. Njinga imeneyi inali ndi chitaya chachikulu kutsogolo komanso katayala kakang'ono kumbuyo. Ndiye kwathu kuno ku Malawi tinali ndi tsamunda wina amene anali bwana mkubwa wa African Lakes Company. Iyeyu anafika ku Nyasaland kuno mchaka cha 1877 and 5 years later anakwanisa kugula njinga imeneyi kumayendera maulendo ake. Mwachidule ndikuwuzeni kuti Mr. Frederick Moyer aku Mandala mu mzinda wa Blantyre ndi amene anali munthu woyamba kuyendera njinga kapalasa mchaka cha 1883. Koma mmene ndafotokozera kale kunena kuti njinga zimenezi zinali zosiyana ndi zomwe tikuzidziwa masiku ano. Iyi inali ndi chitaya chachikulu kutsogolo komanso katayala kakang'ono kumbuyo, komanso kuthamanga kwake kunali kusiyana ndi kumene timakuona masiku ano. Kodi amene anabweretsa njinga za kapalasa zimene timakwera masiku anozi anali ndani? Dziwani kuti mu nthawi imeneyi ku Britain kunali kampani ina yake imene inkapanga machino osokera zovala. Mchaka cha 1886 kampani imeneyi inadzidzimutsa dziko lapansi pamene inapanga njinga kapalasa imene inkatchedwa kuti Rover Safety Bike. Njinga imeneyi inali yabwino kwambiri ndipo ndi mtundu wa njinga zimene tikugwiritsabe ntchito mpaka lerolo. Kampani imene inapanga njinga imeneyi inakula komanso kulemera, ndipo tikunena pano imapanga magalimoto awamwamba kwambiri ngati Land Rover komanso Range Rover. Mwachidule ndikuwuzeni kuti munthu wina otchedwa Starry wa ku Britain ndi amene anatsegula kampani yopanga machino osokera zovala mchaka cha 1869. 1886 anasintha ndi kuyamba kupanga njinga za kapalasa zimene ndikunena panozi. 1904 anapanga njinga ya moto. 1948 kampani imeneyi inayamba kutchedwa kuti Land Rover ndipo inkapanga magalimoto. Mu 1967 Allied Motors anagula kampani imeneyi nkukhala yawo. 1994 inagulidwa ndi BMW. 2000 inagulidwa ndi kampani ya ku America yotchedwa Ford. 2008 kudzafika panopa kampani imeneyi inagulidwa ndi Tata Motors ya ku India ndipo imatchedwa kuti Jaguar Land Rover Limited. Apapatu ndimangofuna kukuwunikirani mwachidule zokhuza kampani imeneyi ya Rover Safety Bike imene inapanga njinga zoyambirira. Panopa kampani imeneyi simapanganso njinga za kapalasa, imapanga magalimoto awamwamba kwambiri aja amatchedwa Land Rover. Timaona apolisi aku Malawi kuno akuyenda ma Land Rover komanso Range Rover, magalimoto amene amayendedwa ndi mabwana akuluakulu kwambiri. Ndiye kampani imeneyi panopa inakula kwambiri, singapangenso njinga za kapalasa. Kwa papa I was just talking about the background of this company. Atakwanisa kupanga njinga ya kapalasa mu 1886 maiko ambiri komanso anthu anayamba kumagula ndi kumazitumiza kwawo. Ku Nyasaland kuno mwachitsanzo Dr. Henry ali Victoria Mission ndi amene anali munthu woyamba kugula njinga imeneyi from Britain mchaka cha 1893. Koma zachisoni kunena kuti mkulu ameneyu anamwalira njinga yakeyi isanafike kuno ku Nyasaland. Timaona masiku ano anthu ena akugula magalimoto kuchokera ku Japan, China ngakhalenso ku Dubai. Ngezi matautheka kunena kuti munthu wagula galimoto ku Japan koma isanafike kuno ku Malawi munthu nkumwalira. Ndi mmene sosinakhalira pamene pakunena kuti Dr. Henry anagula njinga imeneyi ya Rover Safety Bike kuchokera ku Britain. Ndi njinga ili njira isanafike kuno ku Malawi inapezeka kuti mkulu ameneyu anamwalira. Tsamunda woyambirira weniweni kukwera njinga kapalasa imene timayidziwayi anali Mr. Morgan aku Blantyre. Iwowa ankagwira ntchito mboma, anagula njinga imeneyi kuchokera ku Britain mchaka cha 1895
ndipo kuyambira pomwepo akhala kuikwera pa maulendo awo opita ku Zomba, Blantyre ngakhalenso Mangochi. Munthu wachiwiri kukwera njinga imeneyi kuno kwathu anali Sir Harry Johnston chaka cha 1896. Kenaka mamishonari ambiri anatsatira nkuyamba kugwiritsa ntchito njinga za kapalasa pa maulendo awo. Pofika 1905 ku Blantyre kunatsegulidwa shopu yogulitsa njinga za kapalasa. Zimenezi zinachititsa kuti anthu ambiri kuphatikizanso mafirika agule njinga zawo. Nanga sipoyamba paja munthu ukafuna njinga kapalasa umachita kuoda kuchokera ku Britain, umachita nekuti import. Ndiye kunapezeka kuti panali samunda wina amene anaona kuti yayi ineyo ndikhoza kutsegula kampani shop yogulitsa njinga za kapalasa konkuno Blantyre. Ndiye chaka cha 1905 zimene zinatheka. Ndiye zinatheka zimenezi zinachititsanso kuti anthu ambiri kuphatikizanso anthu okuda ayambe kugula njinga zawo. Kumbukirani kuti mu nthawi imeneyi anthu akuno ku Africa ankakonda kugwiritsa ntchito machira pa ulendo. Kuchoka ku Zomba kupita ku Blantyre unali mtunda wa 10 hours ngati ukuyenda pa machira. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Chikwawa unali mtunda wa tsiku lonse la thunthu ngati ukuyenda pa machira. Koma zitabwera njinga za kapalasa anthu ankayenda 4 hours yokha kuchoka ku Blantyre kukafika ku Zomba. Mchaka cha 1907 njinga za moto zinayamba kupezeka maboma Zomba ndi Blantyre. Komabe sikuti zinkapezeka ndi anthu ambiri chifukwa zinali zokwera mitengo. Amene ankakwanisa kugula njinga za moto pa nthawi imeneyo anali azungu, Magiriki komanso ndi azungu amenewa kapena amwenye. Mwachitsanzo ku Blantyre Mission kunali njinga za moto zokwana 5 by 1913. Akatolika anali nazo 6, Livingstone ya Sinodi inali nazo 3, komanso boma la Nyasaland linali ndi njinga za moto zokwana 15. Ndiyebe apapa ndikhoza kutsimikiza onera kuti pofika 1913 panalibe munthu wokudwa ku Nyasaland kuno amene ankayendera njinga za moto. Amene ankayendera njinga za moto anali azungu komanso amwenye. Anthu okudwa kuchita bwino nthawi imeneyo ankayendera njinga za kapalasa. But still anthu okudwa owerengeka chabe ndi amenenso ankakwanisa kugula njinga za kapalasa chifukwa majority of them were very poor. Ndikhoza kutsimikizirani kunena kuti ambiri mwa anthu amene ankayendera njinga za kapalasa pa nthawi imeneyo anali ochokera kumwera ngati achina Duncan Njirima, John Grey Kufa, John Chilembwe, Gordon Mataka komanso George Masangano. Koma itangochitika Chilembwe uprising mu 1915 njinga zimenezi zinalandidwa ndi apolisi chifukwa ambiri mwa anthu amenewa anawukira boma komanso ena mwa iwo anaphedwa. Tikudziwa kunena kuti Chilembwe atawukira atsamunda aja mu 1915 apolisi awo anapita ndikulanda ma estate. Mwachitsanzo John Grey Kufa ndi estate anamulanda. Anthu ambiri ngati achina John Chilembwe anali mafamu amene analandidwa, chalichi chake chinagumulidwa, nyumba zake zinagumulidwa, komanso njinga zimene ndikutchula panozi zinalandidwa. Dziwani kuti nthawi imene ndikutchula itu njinga inali ngati galimoto, inali yofunikira kwambiri. Munthu kukhala ndi njinga kapalasa umakhala ngati mmene timamuonera munthu masiku ano kukhala ndi galimoto. Ndi mmenenso nthawi imeneyo zimaonekera. Achina John Chilembwe amenewa sunali anthu ambayayi, anali munthu amene anali ndi chalichi chake komanso anali mafollowers ochuluka kwambiri, koma anali ndi chani? Anali ndi njinga kapalasa. Ndi atawukira boma apolisi anathamanga ndikukalanda zonsezo ndikuzichita confiscate ndikukazisunga ku boma. Vuto lina lalikulu kwambiri ku Nyasaland kuno mu nthawi imeneyi inali misewu. Kuyambira 1915 atsamunda anapala nsewu kuchokera ku Blantyre kudutsa ku Zomba nkukafika ku Mangochi. Zimenezi zinachititsa anthu ambiri makamaka atsamunda kuti ayambe kugula magalimoto. Komabe nsewu umene wochoka ku Blantyre ukafika ku Mangochi unkadusidwa mu nthawi ya dzuwa yokha chifukwa unalibe tala. Mvula inkati ikayamba magalimoto ankalephera kudutsa mu nsewu umenewu chifukwa cha kuchuluka kwa matope.
tinene zoona pano kunena kuti atsamundatu anapeza dziko lino lili tchero lokhalokha ndipo anavutika kwambiri kuti apange foundation ya misewu, zipatala, ngakhalenso foundation ya masite, chifukwa masite onsewa amene anakhazikitsidwa kaya Lilongwe, Blantyre, Zuzu komanso Zomba, foundation yeniyeni inayamba ndi atsamunda. Ndiye mu 1915 kunalibe sewu kunoko ku Malawi kuno. Iwo ananena kuti no, tipange sewu kuchoka ku Blantyre kukafika mpaka ku Mangozi. Ndi pamene azungu ena anayamba kumagula magalimoto kumabweretsa kuno ku Malawi. Dziwani kuti ku Blantyre ndi Zomba ndi kumene kunali magalimoto ambiri kuyerekeza ndi maboma onse. Izitu zinali choncho chifukwa chona kuti Blantyre ndi Zomba kunali misewu yabwino kuyerekeza ndi madera ena. Kuyambira 1920 atsamunda anayamba kukonza sewu wa M1 kuchoka ku Blantyre kukafika ku Lilongwe. Komabe sewu umene utatha unalibe sotala ndipo unkagwiritsidwa ntchito nthawi ya dzuwa. Mvula imati ikayamba kugwa kumakhalanso matope ambiri, and the road was completely impassable. Tikamakhala tizizindikiranso kunena kuti atsamunda adagwira ntchito yaikulu kwambiri popanga foundation ya dziko la Malawi. Timaona anthu ena akupanga ma press conference kumanena kuti no, atsamunda ndobwera, no, this is a sovereign nation and so forth. Amanena zinthu zambiri, koma tizizindikira kunena kuti atsamunda ngakhale anachita zinthu zina zoyipa mdziko muno, koma anapanga foundation yokhwima kwambiri. Sewu M1 chasuka nakhala popanda atsamunda. Misewu yambiri anayambisa nayo atsamunda ngakhale sanayike tala, ma foundation yeniyeni inali ndiwo. Ndiyebe kuyambira 1920 tinaona kupala sewu kuchoka ku Blantyre kudusa mu Nchewumu Dedza mpaka kukafika ku Lilongwe. Ndi sewu umene mvula imati ikagwa sumadutsika, koma nthawi ya dzuwa magalimoto amadutsa ndithu 300 km kuchoka ku Lilongwe kukafika ku Blantyre, komanso kuchoka ku Blantyre kukafika ku Lilongwe. Pofika 1930 ku Nyasaland kunali magalimoto oposa 1000, koma onsewa eni ake anali azungu kapena amwenye. Anthu akuda ambiri ankagwiritsabe ntchito njinga za kapalasa chifukwa ambiri analibe ndalama zogulira magalimoto. Komanso titsindike panopa kunena kuti manyasa amene ankapezeka ndi njinga za kapalasa pa nthawi imeneyo sikuti anali anthu ambatu ayi. Ena anali asilikali aboma, azibusa, anyamata atheba, aphunzitsi, or else ma civil servant. Kwa nthawi yayitali business ya nsomba inali posepose ku Malawi kuno, especially ku chigawo chakummwera. Mwachitsanzo, asodzi ankanyamula nsomba zowuma pa machira from Lake Chilwa kapena Lake Malombe nkumapita nazo ku Blantyre kumakagulitsa. Ndafotokoza kale kuna kuti zisanabwere njinga za kapalasa, means ya transport kunoko inali machira. Of course kunali zinthu zina ngati masitima m'madzi, mabwato, koma zimene zonse zimagwira ntchito kwambiri kumadera ngati Blantyre kapena Mulanje. Ndiye anthu ambiri ankagwiritsa ntchito machira ngakhale ku Central Region kapena ku Northern Region. Means ya transport inali machira. Ndiyebe asodzi amenewa amati akapha nsomba zawo ku Lake Malombe kapena ku Lake Malawi kapena ku Lake Chilwa ankanyamulizana pa machira ndikuyenda nazo kupita nazo ku Blantyre kukagulitsa. Komano kuyambira 1931 asodzi ambiri anayamba kugwiritsa ntchito njinga za kapalasa ponyamulira nsomba zawo kuchoka ku nyanja nkupititsa madera osiyanasiyana. Ku madera a Tcholo, Palombe ndi Mulanje kunalibe misewu yabwino mu nthawi imeneyi, komabe nsomba zinkafika kumene koko pogwiritsa ntchito njinga za kapalasa. Anthu aku Central Region anayamba kupezeka ndi njinga kuyambira 1935. Njinga zaketu sindikunena za moto, koma ndikunena kuti anthu aku Central Region anayamba kupezeka ndi njinga za kapalasa kuyambira 1935. Chimene chinachitika chona kuti kuyambira kalekale ku Central Region kunali kotsalira, ngakhalenso ku North kunali kotsalira ku nkhani ya zitukuko. Nangasi atsamunda ajamata akabwera kunoko amakonda kufikira ku Zomba kapena ku Blantyre, ndiye zitukuko zambiri amapanga kumene koko. Ndiyebe muzaka zimenezi za 1930 atsamunda anaganiza zoti akatsegule ulimi wa fodya ku Central Region, ndipo anthu ambiri anayamba kupezeka ndi dola.
ndiye amati akagulitsa fodya oyo anthu amenewa ankapita ku mashopu namakagula njinga za kapalasa. Mmene ndakuzirani kale kuna kuti atsamunda atana individual ya dziko lino tisamanyoze kwambiri. 1920 atamba kupala nsewu yoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe ana individual yofuna kutsegula ulimi wa fodya kudera limenewo. Ndiye ma 1930s nsewu jautatha anayamba kutsegula ma estate ya fodya komanso kutumiza mbewu zosiyanasiyana za kampope, fodya wa kampope and so forth, ndikumapatsa anthu kuti azilima kumenekoko. Ndiye zimene zinachititsa kuti anthu aku Central Region akhale ndi ndalama, ndipo tinaona ndithu kumene kuja kumangidwa agriculture ikulu kwambiri imene anamanga Sir Geoffrey Kobe ndi zina zotero. Zonse zijatu Lilongwe town ija inakhazikitsidwa 1947 anayikhazikitsa anali atsamunda. Kuyambira nthawi imene ya ma 1930s anthu ambiri aku Central Region anayamba kumagula njinga ndikumayendera. Pofika 1940 Lilongwe inali ndi njinga za kapalasa zokwana 4,000. Komabe kumwera ndi kumene kunali njinga zambiri. Blantyre district inali ndi njinga zoposa 17,000. Mulanje ndi Tcholo 9,000. Ku Eastern Region 12,000. Ku Ashire 5,000. Komanso kumpoto kunali njinga za kapalasa zosakwana 2,000. Izitu zinkachitika pa zifukwa zingapo. Kumwera kunali kutukuka kwambiri pa nthawi imeneyo kuyerekeza ndi zigawo zonse za dziko la Malawi. Kumwera kunalinso anyamata ambiri opita ku Theba komanso Sozibere. Soziberetu ndi dzina limene makolo athu ankatchula kalero, koma dzina leneli limatchedwa kuti Salisbury, panopa timanena kuti Harare. Ndiye makolo athu kalero ankapita kumenekoko kumakagwira ntchito za migodi. Iwowa amati akamabwera kunja kwawo ankakonda kugula njinga za kapalasa. Ku Blantyre kunalinso mashopu ambiri ogulitsa njinga zimene zimachititsa anthu kuti apeze mosavuta. Ndikhoza kupasani chitsanzo nayo kuti njinga zambiri zimene zinkapezeka ku Nyasaland kuno zinali njinga za ku Britain, monga ngati hamba ndi zina zotero. Komano ku Blantyre kunkabweranso njinga zina zochokera ku Japan zimene zinali zotchipa kwambiri. Makamaka kuchikwawa kumwa chitsanzo kunali njinga zambiri zimene zinali za ku Japan. Pamene ku Lilongwe komanso ku Blantyre kapena Zomba kunkapezeka njinga zambiri zimene zinali za ku Britain, monga ngati hamba. Hamba ameneyi amagulitsidwa $6 kapena $21 kapena kuti 6 pounds kapena 21 pounds njinga imodzi. Pamene njinga za ku Japan zimagulitsidwa 3 pounds yokha. In addition to that, muzaona kunena kuti kumwera kunalinso misewu yabwino kuyerekeza ndi madera a chigawo chapakati komanso kumpoto. Ichitu n'chifukwa chake kudera limeneli kunkapezeka anthu ambiri otsogola, chifukwa chona kuti amakhala pafupi ndi western culture. Tivomereze kunena kuti atsamunda ndi amene anathetsa magule awo amene timavala kale tuzikopa, timavala masamba. Munthu wankulu ndithu amayenda mu msewu kumaonetsa matako. Zimenezo zimachitika until 1950s. Koma atsamunda ndi amene anatiphunzitsa kuvala, anatiphunzitsa western culture. Ndiye mu nthawi imeneyi anthu akumwera ambiri amavala zovala, pamene anthu ena aku Central Region ngakhale ku Northern amavala tu ngakhale zikopa, kumavala zinthu ndithu zosakhala bwino, chifukwa chena kuti anali patali kwambiri ndi western culture. Komabe tithokoze kwambiri ma missionary, chifukwa ngakhale tikunena kuti kumwera kunali kotsogola, tidziwenso kunena kuti kumpoto kunapita Livingstonia Synod ija, Livingstonia Mission amene sona atsamunda. Kujanso kunali Dutch Reformed Church amene tikunena pano ndi Nkhoma Synod, amene ajawo ndi amene anatitsuka maso kuti ifeyo tiziphunzira, tizipita ku skulu, komanso tikhale anthu ozindikira kunena kuti kumadziwa kunena kuti this is western culture, ichi timatere chimatere. Kuyambira 1948 boma la Sir Geoffrey Kobe linkagawa njinga za kapalasa kwa polisi, makalali aku khoti, ma headmaster m'masukulu, ma district cleric komanso asilikali ankhondo. Onsewa ankapasidwa njinga za kapalasa ngati njira imodzi yowathandiza mayendedwe. Atabwera Kamuzu Banda mu 1958 tinamuonanso akugwiritsa ntchito njinga za kapalasa pa maulendo ake.
tinene zoona panopa kunena kuti Kamuzu sanabwere ndi galimoto pamene ankachokera ku Ghana. Iyeyu pamene ankapanga makampeni ake amapita ku malo ena kuti sungabise galimoto, ndipo ankagwisa ntchito njinga za kapalasa. Land Rover yoyambirira imene ankakwera Kamuzu anachita kupasula ndi Julius Nyerere ku Tanzania. Malole amene ankagwisa ntchito pa kampeni ankachita kuthandizidwa ndi anthu akuluakulu ama business ku Blantyre ngati achina Lawrence Mataka, Lali Lubani komanso Chester Chisonga. I think mkulu amene sanali Chester Chisonga koma anali Chester Katsonga, mwana wake timadziwa bwinobwino, analinso munthu wandale. Anthu amene watatu amene ndatchulawa anali akuluakulu ama business ku Blantyre. Wina mayi wonse anali Somanje, Derek Somanje. Ndi amene Kamuzu atabwera pa airport paja anatumiza magalimoto amene amanyamula anthu. Kamuzu akamachita makampeni ndi amene amatumiza malole kumanyamula anthu. Anali akuluakulu ndithu amene wawa mzaka za 1950s. Mu 1961 tinaona Kwame Nkrumah, president wa ku Ghana, akuthandiza chipani cha MCP ndi Land Rover okwana 4. Kuyambira 1962 tinaona MCP ngati chipani akugula njinga za kapalasa zokwana 33 zimene anazigawa kwa ma district governor. From there njinga chakhala chinthu chimodzi chodalika kwambiri kuno ku Nyasaland. Tikunena pano anthu ochita business zazing'ono amagwisa ntchito njinga za kapalasa ponyamulira katundu wawo. Timaona makala, amasamba, anthochi kaya ndi ena onsewo amagwisa ntchito njinga za kapalasa kumanyamula katundu komanso ena kabanza ndi zina zotero. Zipani zosiyanasiyana ku Malawi kuno ngati DPP, UTM, UDF komanso MCP taona kugawa njinga za kapalasa kwa masapota awo as one way of easy transport from one place to another. Komano mukafufuza bwinobwino nkhani ya njinga za kapalasa ndi mmene zinayambira kuno ku Malawi. Ngakhale Frederick Moya amene anali manager wa African Lease Company anabweretsa chinjinga chija chotchedwa high wheel, chinjinga chimene chinali ndi chitala chachikulu kusogolo komanso tala yaying'ono kwambiri kumbuyo. Njinga imene anthu ambiri sanakhale nayo chifukwa iye yitu njinga imene anayibweretsa kuno ku Malawi ku Nyasaland 1883. 1886 Arova safety bike atapanga njinga imene tikuidziwa masiku ano. Kunapezeka kuti mzungu wina wa ku Livingstone Mission Dr. Henry anafunisisa kuti agule njinga imeneyi. Atayigula kunapezeka kuti isanafike kuno iye anamwalira. Then ndi mmene kumabwera Mr. Mogam amene anali civil servant wa Nyasaland government amene ndi amene anagula njinga imeneyi mu 1895. Munthu woyamba kuyendera njinga imene timadziwa masiku ano anali Mr. Mogam amene anali civil servant wa Nyasaland government. Kuyambira pomwepo kudzafika lero njinga zimenezi zakhala chinthu chodalika kwambiri pakati pa Malawi mpaka na chipani cha MCP chinkalipiritsa makhadi 1962-63 kuti iweyo ukhale membala wa chipani cha MCP uzipereka ndalama mwakuti. Ndokapereka ndalama ija zitakwana ndalama zija anapita kukagula njinga za kapalasa zokwana 33 zimene Dunduzo Chisiza anazigawa kwa ma district governors. Kuyambira pamene popo kudzafika lero njinga ya kapalasa ndi chinthu chodalika kwambiri kuno ku Malawi, kumidzi ngakhale ku town. Ngakhale zipani za masiku ano zimazitenga kuti ndi fanthu otsogola amagwisa ntchito njinga za kapalasa.